Salve família, Clés Mano Pung MC, pica nos pica. Antes no começa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like para subir atenção ao máximo que bu poder na YouTube, família. Então, família, se você sabe qual é a família, que bu esquece, família, inscreve na canal para moja, moja, me mais pessoa que é inscrito na canal, que está hoje vídeo que é família. Então, bu que é inscrito, então bu passa, bu inscreve, bu dá aquele like tá fortalece tchau, família. Tem bu like tá conta tchau para YouTube. Odja, eu quero ver nos conteúdo está ser pesado, família. Então, família, acima de eu sabe, está circulando os rumores na internet pesado. Joceline tretado com Salamita. Então, Salamita é bem treta com Joceline pesado. Já bem lembra tudo o passado de Joceline. Se você sabe, circulava as notícias uns anos atrás de Joceline, onde ela mostrava-se o água. Já tinha tem um água bonito, go. Mentira, não. Top, você fixe. Então, assim, você sabe, Joceline para mim é um grande cantor, é um grande cantora, que canta, sabe, tem presença, sabe, sabe canta público, com sua beleza, com sua atuação na palco, sempre polêmico. Você entende? Joceline deixa sua opinião sobre música de Cabo Verde e no rumo que música de Cabo Verde se toma. Você entende? Como o rumo de música de Cabo Verde se toma um rumo de xuxadeira. Na minha opinião, todo alguém pode dar sua opinião. Se uma Joceline disse ele e o outro disse Você entende? Música de Cabo Verde, na minha, na minha maneira, é só xuxadeira que está tudo. Nunca contra ninguém. Tudo alguém que está a se põe dessa maneira, digno e fixe. Bato em coisa que é a minha opinião, boa tem de boa. A música de Cabo Verde, nos últimos tempos, é só xuxadeira que está pega. Rapaz, está fazer bom som, cada pega, mas só lançar xuxadeira, chega pega. Então, Joceline deixa sua opinião sobre a música de Cabo Verde. Então, aquele treta ali respinga Riba Salamita, que lança música que chama Brau Catabrau. Salamita lança música Brau Catabrau. Salamita já está sentindo artista. Se ele está sentindo artista, para morrer artista, certo? Que está errado. Então, coisa que se trata tudo que ele treta é Bino Barro, Bino Barros, que começa com tudo que ele treta, que fala sobre música de Salamita, um xuxadeira. Então, naquele caso lá, então, coisa que passa, família. Então, Joceline bem deixa sua opinião sobre música de Cabo Verde, mas sobre xuxadeira que está levado palco, aquele, aquele, aquele outro. Você tem última pessoa que lança música, que é a grande coisa, é Salamita. Então, ele Salamita, que essa tá falha. Desde que surge que rumores, uma Salamita está na América, que surge tudo que ele treta ali na rede social, você entende? Aquele treta ali está surge grave. Então, Salamita já bem responde bife de Joceline, mas com acusações pesado. Para Joceline, que goza col, para morrer mercando que mostra racha wawa na internet, me racacha mostra me susti. Então, família, hoje uma coisa se toma um rumo diferente. Salamita tem boca quente. Você entende? Cena se fica cabuloso realmente, família. Depois que aquele vídeo ali passa, nós tra nossa própria conclusão. Também está vídeo no canal que eu faço sobre a opinião de Joceline, então sobre música de Salamita. Família, amiga tem nada contra Salamita, nada contra Joceline, mas Joceline o Salamita que tá compara, você entende? Joceline, Salamita, a você não é artista, mano, pede Joceline, porque tá canta nada. Minha opinião, você entende? Porque tá canta nada, Salamita. Bobo tá canta rapaz, não, bobo tá faz filme rapaz, supor rapaz. Vou de playback, tudo alguém tá bem. Playback, tire, menineta, puta, playback. Mas, usa com banda, com cenas, cata, Salamita. Salamita, na minha opinião, é mora com dizer. Flow. Já entendeu? Deixa brinca, brilha. Pra morrer, boa, já vou brilhar antes. Você entende? Deixa de ser invejosa. Pra morrer, alguém invejosa tem perna curta, que tá num cou. Você lembra, Joceline, canto que bo, bucatota boa internet. Suga se lembra, tá refrescou memória. Canto que bucatota, pé aberto, clane plá. Ah? Boa internet. Então, ko brinca com o brau catabrau. Pa mori, brau catabrau canto, única carreira pa ecrã. Assume que chora, não aguenta a pressão, que catota rabira pa pandreta. A dizer é animador de palco, tá canta e começa a apanhar tom, essa é bom flow, mas se limita é mais para comediante do que artista, mais para rainha de live do que artista. Salamita, então considera como uma pessoa que pode ser um grande comediante, que pode ser um grande animador também, e pode fazer sucesso como um grande animador, mas como artista, que também nós estamos muito artista cabo-verdiano, tá canta, mas só pode para palco com banda, tá dizendo moda. Mo ku sa faze jamada ta bai so dura ki bati dja bai. Sa intende? É isso família. Nton gosi li pamodi ki es fla ma kultura di kabuverdianu sa ta fika pobri? Pamodi jovens ka kanta uaia uaia pa faze susesu. Jovens ka kre xinta pa faze un trabadju konsistenti, un trabadju ki ta da rezultadu pa faze. Nton joven ka kre panha ku uaia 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 kre faze ma ta faze susesu. Avel no, bu sa intende? Salamita, broka ta propi faze susesu pamodi salamita sta sta na redi sosial na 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 noia. Pur isu ki broka ta faze susesu. Nton, dja ben dexa Josline dos beju, ma dos beju. Nhos oi kel video li ti fin, nhos subskrebe, nhos dexa kel like pamodi Picarus Pica sempri ta traze kontiúdu pizadu família. Pamodi Zé Runda pará di mi, tudu notísia ki ta traze mi. Nton, E li ki nhos ten ki ta subscreve, li ki nhos ten ki ta dexa kel like, ok família? Zero na parada, ka ten otu. Pika ruspika, nunka se decepciona. Modi ki bu atxa un duelu di titãs, Joseline vs Salatinga? What? MC Salamita sa ta atxa mi li artista di momentu. Será ki Salamita tene tudu kel mural nha família? Será ki Salamita sa ta torna un artista ou sa ta torna un komedianti ou sa ta torna un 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 rainha das live nu ka sabe salamita artista di un so múzika sa ta ba merka manhan ta parse más un artista di un so múzika ta ba merka artista di Cabo Verde sempre ta fai un múzika ta pega na sugundu skese não consegue artista di Cabo Verde maioria parti é artistas di un múzika es ta da un ta pega na sigundu es ta skesedu del pika rispika e bai é ka mi ki fla. Ses música ki fla pa odja na ses rultadu sta fudidu Salamita Joseline ta roda 0 na koba ku outra Joseline 20 0.